Guys, tomare ekkan jinis degang de. Mone hoi jekke puron adamottun nuo adamot porong em. Sekkene iyot em. Ei, enuju de. Ei, dokke gurinei oye, undi guri. Anjere tulim de. Gora tulim de ai de. Te ubon jiyen nahi tona, ei ton macche guri degor, siyen ole bazar setto age. Ei siyen bazar setto. Te iben ole amar iye Silsuri Govt Primary School-ot headmaster bo goran iyen. Te iyot nahi te porong obo goi de ai de. Te mui ole ekdom ta mujungedi iyendi. Hintu mui alsi hinette, alsi hinette edekke nibuli guri age. Te jekke nahi em, indi porong ombi, sekke te mane hi hom hai midi ai de gorani. Ekkene juni tenga poije thedak, muiyo ei building aste guri arelungun. Hintu haron tenga poije nei obabe singiri agonge ai de. Gammonge ei silummo colour ano hala otte guys de, rojana occho. Edokke hajor siyot ana oyede. Ar adongor undi. Adamot jeyonge de, puron adamot ikke nuo adamot agonge do, saptamulo olong yong ulli. Aro tem 5-6 din. Te se poredi te ittun te ama gorot, main gorot jemudi ai de. Accha guys, suge thakko.